Thesalon kawhhran hnenih Paul cakuat pahnihnak thuhmaihruai. Jesuh Khrih ratsalnak an hngahnak thu ah thubuai a um ih, cuih thu ah Thesalon kawhhran sungah hnaihnawhnak a um lai thotho. A veihnihnak Paul ih cakuatmi hi Bawi Jesuh Khrih ratsalnak ni a thleng zo a titu pawl ih zumnak a elnak ca a si. Hi zumnak cu a dik lo a si, a ti. Bawi Khrih rat hlanah siatnak le ṭhatlonak hi a dengkawr tiang a thleng pei ih, Bawi Khrih dodaltu misual ralpa timi ih hruainak in a si ding, tiah a ngan. Paul in thupi bik ih a sim duhmi cu harnak le tuarnak nasa zet a thlen khalle nan zumnak ah fek tein ding uh. Cun nan nuncan khuasaknak ah keimah le ka rualpi kha in zohṭhim uh. Kanmah ih hnaṭuan bangtuk in nannih khal ṭuan ve uh, tiah a ngan. Thutlangpi, thuhram thawhnak, bung 1 cang 1 in cang 2, thangṭhatnak le porhnak, bung 1 cang 3 in cang 12, Khrih ratsal thu zirhnak, bung 2 cang 1 in cang 17, Khristian nundan zirhnak, bung 3 cang 1 in cang 15, thunetnak le cibai buknak, bung 3 cang 16 in cang 18.